Ытык мааны ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, Сахабыт сиригэр, улууспутугар инники сайдыыбыт олугун уурсарга быһаарыылаах быыбардар түмүктэнэн, бүгүн саҥа талыллыбыт улуус баһылыгын солотугар киирэр дьоро күнэ үүммүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Убаастабыллаах улууспут дьоно-сэргэтэ! Сыанаҕа ытыспыт тыаһынан көрсүөҕүн Уус Алдан улууһа оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын Василий Иванович Аммосовы. Убастабыллаах Василий Иванович, Эйигин төрөөбүт, үөскээбит улууһуҥ дьоно-сэргэтэ сүрүн итэҕэллэрин биэрэн, сүрдээх эппиэтинэстээх дуоһунаска, улууспут аҕа баһылыгынан талыллыбыккынан, күүрээннээх, дьулуурдаах үлэн саҕаламмытынан истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Хас биирдии сири-дойду норуотун патриотическай тыынын, кутун-сүрүн, дьулуһуутун өрөгөй ырыатыгар илдьэ сылдьар. Киим норуоту сомоҕолуур, биир сыалы-соругу ситиһэргэ ыҥырар, төрөөбүт сиргэ тапталы, бэриниилээх буолууну үөскэтэр сүдү күүс буолар. Күндү доҕоттор, эһиги иннигитигэр улууспут киэн туттута, Российскай Федерация үтүөлэх коллектива Кэнчээри оҕо ырыа үҥкүү народнай ансамблын хора. Салайааччы Российскай Федерация Саха Республикатын культуратын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Василий Степанович Парников. Саха Республикатын уонна Уус Алдан улууһун өрөгөй ырыата. Василий Иванович, бары таптыыр, убаастыыр, ытыктыыр киһибит Александр Николаевич. Бары депутаттар, бар дьоммут эрэлин ылан быыбардаммыккытынан барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу билигин олохпут балай да бутурдаах кэмигэр, ыарахан кэмҥэ, кыстыкка киирии балай эмэ кытаанах кэмигэр талыллаҥҥыт, бар дьоммут туһугар күүскүтүн-уоххутун биэрэн үлэлиэхтээххит туһунан бар дьоҥҥут бары итэҕэйэ, эһигини эрэнэ олороллор. Талыллыбыт үлэҕит ыараханын, талыллыбыт үлэҕитигэр дьоҥҥут-сэргэҕит бу быыһа суох ыарахан кэмҥэ диэххэ, хайдах быһыылаах салаллан кэлэргит, үлэлэтэргит, ол барыта бар дьоҥҥут эрэлэ, бар дьоҥҥут эһигини көрөн олоруута буолар. Уонна үлэ ыарахан, үлэ үлэ киһи санаатын хоту буолбат кэмэ буолуо. Онон Бары түмсэн биир сутурук курдук үлэбитигэр күүскэ үлэлиэхтээхпит. Үлэ дуоһунаһа улаханыгар, кыратыгар кыратыттан тутулуга суох барыбыт эппиэппит буоларын чопчу өйдүөхтээхпит. Василий Иванович, бу ыарахан ыарахан диэххэ кыстык буолаары турар кэмигэр уонна аан дойдуга дойдубутугар да диэххэ ыарахан кэмҥэ талыллыбыккыттан истиҥник үөрэбин уонна үлэҕэр улахан ситиһиилэри оҥоруо диэн бар дьонум норуотун да аатыттан эрэнэ итэҕэйэ турабыт. Дьолу-соргуну! Доруобай чэгиэн доруобуйаны барыгытыгар баҕарабын. Чэгиэн буолуҥ, чэбдик буолуҥ! Решение номер 115-05 от 14 сентября 2023 года о результатах выборов главы муниципального района Усть-Алданский Улус-район Республики Саха-Якутия. На основании протокола Усть-Алданской территориальной избирательной комиссии номером 029 признать выборы главы муниципального района Усть-Алданский Улус-район состоявшимися и результаты выборов действительными. Признать избранным главой муниципального района Усть-Алданский Улус-район Республики Саха-Якутия Амосова Василия Ивановича, получившего наибольшее число голосов избирателей 5155, что составляет 55,21% от числа голосов избирателей, принявших участие в голосовании. Глава муниципального района Усть-Алтанский Улус-район Республики Саха-Якутия Амосов Василий Иванович. Үтүө улууспутугар даҕаны республика даҕаны балачча тыҥааһыннаах, нокутуулаах быыбардарбыт буолан аастылар. Ол курдук биһиги үс күн устата Ил Дархаммытыгар, Ил Түмэн мунньаҕын депутаттарыгар, улууспут баһылыгын, улууспут мунньаҕын председателин депутаттарын таллыбыт. Бу тыҥааһыннаах быыбарга статистика курдук Баһылай Иванович үгүс баһыйар куолаһы ылан, быыбардааччылар итэҕэллэрин ылан кыайыылаах таҕыста. Онон биһиги Уус Алданнааҕы быыбар хамыйатын аатыттан Баһылай Ивановиһы өссө биирдэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, киниэхэ баҕарабыт бу баай опытын, билиитин-көрүүтүн бүтүннүүтүн улууһун туһугар биэрэн туран ситиһиилээх үлэни. Улуус аҕа баһылыгын ытык бэлиэтин кэтэрдэргэ уонна кэс тылын этэригэр сыанаҕа ыҥырыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин кырдьаҕастарын үрдүкү ытык сүбэтин чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан, Горнай улуустарын бочуоттаах олохтооҕо, 2003, 2008 сылларга Уус Алдан улууһун олохтоох бэйэни салайыныы бастакы баһылыгар ытыктабыллаах Иннокентий Васильевич Бочкаревка. Убастабыллаах Баһылай Иванович, убастабыллаах төрөөбүт дойдубут Уус Алдан олохтоохторо. Үрүлээх түгэн кыттыылаахтара. Бүгүн кырдьык улууска олус эппиэттээх түгэн үөскээтэ. Биһиги улуус баһылыгын дуонагар бүгүн киллэрэн мероприятие ыыталарбыт. Онон эҕэрдэбин тириэрдэбин уонна бу республика Үрдүкү Ытык Сүбэтин салайааччыта Юлия Николаевна Григорьева ыыппыт эҕэрдэ уругун бэрт кылгас аан биэрэрбин көҥүллээн. Убастабыллаах Баһылай Иванович, Саха Республикатын кырдьаҕастарын Үрдүкү Ытык Сүбэтин аатыттан эйигин бар дьонуҥ үрдүк итэҕэллэрин ылан, Уус Алдан улууһун баһылыгын аатын чиэстээхтик сүппүкүнэн итиитик истинник аадырыыбыт. Баһылай Иванович эн төрөөбүт дойдун, тапталлаах Мүрүн нэһилиэгин, кини олохтоохторун инникилэрин санаан, кэскиллэрин кэрэһилээн, 16 сыл устата нэһилиэк баһылыгынан олус айымньылаахтык, элбэх сыраҕын бириэмэҕин аахсыбакка, дьонун-сэргэн туһугар элбэх үтүөнү оҥорбуккун, улууһун киин бөһүөлэгин, кини киэҥ киэлитин ураты туппуккун, үтүө майгылаах, сатабыллаах салайааччы буолан үүнэ-сайдан тахсыбыккыттан дойдун дьоно үөрэллэрин уонна Уус Алдан улууһун инники сайдыытын эйиэхэ эрэммиттэрин астына билэтиибит. Сахабыт сирин элбэх улуустарыттан уонна оройуоннарыттан Уус Алдан биир бөдөҥнөрө, былыр-былыргыттан киэҥник биллэр, дириҥ остуоруйалаах, Саха сирэ кини норуота ааспыт үйэлэргэ сайдарын туһугар турулаан туран туруорсубут, үлэлээбит уонна олохторун да толук уурбут ытык дьоннордооҕун саха дьоно сүгүрүйэ билинэллэр, ытыктыыллар. Уус Алдан тоҕус сэрии уонна үлэ геройдарын дойдута. Элбэх государственнай политическай деятеллэр үүнэн-сайдан тахсыбыт үтүөкэннээх дойдулара. Убастабылаах Баһылай Иванович, төрөөбүт улууһун үтүө үгэстэрин өрө тутан, улуу төрүттэргин утумнаан, талааннаах салайааччыларын ситиһиилэрин өссө чигэтэн, улууһун олохтоохторун ытык дьылҕаларын сайдыы саҥа таһымыгар таһаарарга туруммуккар эрэнэн туран кэрэни сырдыгы ыралаан үтүө алгыспытын тириэрдэбит. Сырдык ыраҕыт, сайаҕас санааҕыт, барҕа баҕаат барыта туола туруохтун. Республика Үрдүкү Ытык Сүбэтин председателэ Григорьева. Уонна бэйэбиттэн бэт аҕыйах тылыахпын баҕарабын. Оттон биһиги улууспутугар кырдьык ити урулуутун курдук үтүкэннээх дьоннор үлээбиттэрэ. Былыргыны наһаа түөрбэккэ кэнники халааччыны ааттаатахха кэнники тон сэрии кэнниттэн мин аныахпар үрдүк таһарылаахтаабыт олохтоох эбит Аржаков Степан Степанович этэ. Кини соратниктара Кулаков Степан Степанович онтон кэлин эмиэ үрдүкүннээх салааччылар үлэ ааспыттара. Степан Степанович саҕана улууска Оччотооҕу Советскай Союз ирдэбилинэн үүтү-эти оҥорууга түүлээх бултааһыҥҥа республикаҕа бастакыларга сылдьыбыта. Кини кэмигэр биһи улууспутугар ити алта үлэ геройдарыттан улахан аҥара үөскээн сайдан тахсыбыттара. Улууспут куруук инники аакка аттанар этэ. Онон дэ дьэпин барабын Ити халааччы курдук эмиэ үчүгэйдик үлэлээх-хамнаа диэн. Уонна этиэм этэ, улууска үлэлииргэр хайаан даҕаны улуус урукку үтүө быһыытын-майгытын, үтүө үгэстэрин, улуус урукку үлэлээн-хамнаан ааспыт дьоннорун хайаан да аахтан ааһар, саныыр курдук тутуу быһыы-майгы барыан наада. Атын улуустарга чурапчылар Особенно мэҥэ хаҥаластар хайа үрдүгэр диэн ааттаналлар. Ньурбалар күөх Ньурба диэн ааттаналлар. Итини өрө тутаннар сайдаларга туһаналлар. Биһи улууспутугар эмиэ оннук традиция үгэс кырдьаҕастары эдэрдэри мунньар. Бүгүн ровно 2 6 сыллаахха биһиги улууспутугар 2005 сыллаахха Геройдар диэн туппуппут уонна 2006 сыллаахха Атырдьаайыгар улуус дьаһалын таһааран турарбыт. Бу аҕыс геройдар улууспут дьоннорун түмэ, улууспут эдэрдэрин мунньа, кырдьаҕастары ытыктыы үөрэнэр үтүө үгэс буоллун диэн улууспутугар балаҕан ыйын үһүс нэдиэлэтин пенсиятин оруону бүгүҥҥү күнү. Улууспутугар аан манна Россияҕа Геройдар күннэринэн биллэрэн турабыт. Биллэрэн турабыт. Ити Гена үрдээх улахан суолталаах билэтээһин. Ити кэнниттэн сыл буолан баран Российскай Федерация президенэ Владимир Владимирович Путин Россияҕа Герой Отечества диэн датаны 2007 сыллаахха ахсынньыга анаан турар. Ол мин этиэм этэ ити биһи анаабыт күммүт ити кэмнэргэ хас да өйдөөх сүөдэ бэлиэтэммитэ, тэриллибитэ. Уонна бу күннэргэ улуус дьонноро эгэтэ мустаннар, ыччаттара мустаннар ити аҕыс геройуннугар парааттыыллар уонна үлэлэрин параат үлэлэрин туттараллар этэ. Уонна итинтэн алтан эмиэ Кэнэски Кэнэски Геройдар күнүгэр былаан оҥостоллор этэ. Ол кэнники күлэн хаалта. Онон итинник үтүө үгэстэри сайыннарангын хайаан даҕаны улууһун дьонун түмэргэ туһалаах үгэс курдук туттуохха наада. Туон этиэм этэ Баалай Баалабыс Баалай Баанабыс улахан үлэһит киһи бу Уус Алдан 121 тыһыынча нэһилиэнньэлээх улуус 7 тыһыынчалаах улахан киинин дьаһайан кэллэ. Онон почти улуус аҥарын дьаһайбыт киһи, онон үлэтин мэнаабар олоо үчүгэйдик кыайа-хоту тутуо диэн баҕарабын. Түмүгэр баар эмэтэ саҥа талыллыбыт улуус мунньаҕын депутаттарын уонна улуус председателин аата Омоһоп Инникитин Никитевичтен. Онон бу икки Омуоһаптар, Баһылай Баас Омуоһап, Инникитин Никит Омуоһап, вот, Омуоһаптар Максим Кирис Омуоһаптан саҕалаан, вот, кинилэр курдук кинилэр аат төлө тутан, кинилэр курдук сүрдүүлээҥҥит улуускутун олох саҥалыы таһымҥа таһааран, дьоҥҥут сэгээтин олохтору дьаһалтарын тупсараргытыгар олох аамай түгэстээх ааттыы суолун табыллыбыт улуус буоллубут диэхпин баҕарабын. Тэһэтигит. Аллах болун. Уус Алдан баһылыгын быыбарыгар бар дьонум итэҕэлин ылан, дьоһуннаахтык кыайан, дуоһунаска киирэр өрөгөйдөөх күммэр туох баар өйбүн-санаабын, билиибин-көрүүбүн, күүспүн-кыахпын ууран туран, тапталлаах улууспут салгыы сайдарын туһугар, дьоно-сэргэтин олоҕо тупсарын туһугар үлэлиэм-хамсыам диэн эрэннэрэбин. Төрөөбүт төрүт дойдум Уус Алданым чэчирии сайдарын туһугар Россия Федерациятын, Саха Республикатын төрүт сокуоннарын олоҕуран үлэлиэн-хамсыам диэн үлэһит дьоно кэнчээри ыччата инникилэ инники эрэллээх буоларын туһугар үлэлиэн-хамсыам диэн эйиэхэ андаҕайабын. Саҥа талыллыбыт улууспут аҕа баһылыгар Василий Иванович Амосовка эҕэрдэ уруй айхал буолтун! Ыччаттан ыччакка аттанан, ырыаҕа номоххо ылланан, үүнэ сайда тур ытык сирби. Киэн кэрэбэ аластары Ыпырас типтирин күллэрин, хатыҥнаах чараҥ тыаларын. Таптыыр дойдум миэнэ Ахтар саныыр Уус Алданым Мэктиэмэлээх ойуулар. Паркет, салайааччы Елена Винокурова. Теодектовлах Василий Иванович улуус баһылыгын быыбарыгар улууһуҥ дьонун быыбарга кыттыбыт өттүн үгүс бырыһын ылан улуус баһылыгынан талыллыбыккыттан улаханнык астынан туран эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Эриннигэр үлэлээбит улуус салалтата үчүгэйдик үлэлээн кэллэ. Улууска баараҕай тутуулар ыытылыннылар. Улуус киинин уонна түөлбэлэр балайда тутуулара балайда сөргүтүлүннүлэр, тубустулар. Бу иннинээҕи салалта Россияҕа уонна Саха сиригэр баар үлэлии турар программаларга, проектарга балайда көхтөөхтүк кыттан, улууска элбэх үбү-харчыны салайары уонна ону сөпкө туһанары ситистэ. Билигин эн иннигэр Балыйбанус ити тэтимтэн түспэт уонна ол тэтимтэн ааһа барар, өссө тупсарар сорук турар. Мин эйигин киһи быһыытынан, үлэһит быһыытынан үчүгэйдик билэбин. Өр сылларга бииргэ үлэлээтибит уонна мин эйиэхэ итэҕэлбин, үлэлиир кыаххар итэҕэлбин биирдэ даҕаны түһэн биэрбэтэҕим. Инники өттүгэр инники өттүгэр дьонуҥ итэҕэлин үрдүктүк тутан, Уус Алдан улууһун аатын-суолун республикаҕа өссө ордук дьон сөҕө-махтайан сүрдээх ааттыылларын курдук гына дьаһаныах тустаахпыт. Улуустан дьон барыытын аҕыйатыы, улуус нэһилиэнньэ сааһа эдэр сиэригэр кыһаллыы, дьон олохсуйарын ситиһии курдук улахан соруктар биһиэхэ тураллар. Олору ситиһэринниттэн суолбутун-ииспитин, итиибитин, дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах тутууларбытын уонна республикаттан, Россияттан кэлэр үпкэ-харчыга атын улуустартан итэҕэһэ суох өссө ааһара түһэн улууспутугар туһайарбытын ол туһугар күн бүгүҥҥэттэн күнү-дьылы ыыппакка үлэлэһиэх тустаахпыт. Күһүн кэллэ, республика бюджетын торумнаан эрэр. Биһиэхэ ахсыс спартакиада кэнниттэн ити улахан тутуулар кэннилэриттэн кыра оҕус аҕырымнааһын бар. Ону билигин дириҥэппэккэ салгыы үлэлиэх тустаахпыт. Онно мин эйиэхэ дьоҥҥун-сэргэҕин түмэ тардар, дьоҕургар, салайар дьоҕургар уонна дьону-сэргэни, ол иһигэр республика салалтатын ол тас өттүттэн даҕаны олору итэҕэтэр, бэйэҕэр тардар дьоҕургар сүрдээҕин эрэнэбин. Онон кытаат, адьас сиэххин ньыппарынан баран үлэҕэ киир. Бүтүннүк. Онтон түмүк баҕа санаам улуус салалтата уларыйдаҕына, биллэн турар, салалтаҕа уларыйыылар эмиэ тахаллар. Үөһэттэн алларааҥҥа дылы. Дьэ онно үлүһүйүмэ диэн этиэхпин баҕарабын. Туох сүрдээх кичэллээхтик. Дьоҥҥун-сэргэҕин эн үгүстэрдээҕэр үчүгэйдик билэҕин, ким хайдах үлэлиир кыахтааҕын. Онон үлэлии сылдьар дьоҥҥун, кыахтаах дьоҥҥун ол эн мин эйиэхэ миэхэ диэн буолбакка чахчы үлэлиир кыахтаахтарынан көрөҥҥүн дьаһанаҥҥын дьоҥҥун-сэргэҕин сыымайдаа дьон бүтүн олоҕун анаабыт үлэлэрэ баар олору игиннэрэ адьас Дьэ мин итиннэ эйиэхэ мундуттук сыһыаннаһыа диэн эрэнэбин итиннэ. Кадры ытыктыахха наада. Кадры харыстыахха наада. Манна сир сыраайы ыһылла сытар буолбатах үчүгэй үлэһит. Ону хатаан таба көрөн бииргэ үлэлииргэ бэйэҕэ тардыахха наада. Вот итинник биһи улууспутугар Күндү доҕоттор, бу Баһылай Иванович сэттис баһылык. Бу тоҕуону сылларга киирбиппит кэннэ бука бары кинилэр улууспут киһилии буоллар диэн үлэлээбит дьоннор. Улууспутун мөлтөттөрбүт диэн үлэлээбит баһылык суох буолла. Оннук буолбат Лэгэнтэй Баһылайыбыз. Вот оннук. Вот онон эн иннигэр үлэлээбит дьоннорго ытыктабыллаах сыһыан хайаан да баар буолуохтаах. Лэгэнтэй сөпкөтөр Роман Петрович Поповтан саҕалаан мин ити тоҕуону сыллар уларытыы кэнниттэн этэбин. Афанасий Васильевич Мигалкин, Владимир Николаевич Черноградскай, бу Лэгэнтэй Баһылайабыс Бочкарев, Валериан Дмитриевич Туроев, Алексей Васильевич Федотов, Бука улуус дьонун-сэргэтин итэҕэлин ылан, ол итэҕэли киһилии толуйар туһугар кыһаллан үлэлээбит дьон. Онон Василий Иванович эн иннигэр ити дьон үлэлээбит үлэлэрэ, ити дьон хаалларбыт баҕа санаалара уонна ити дьон бииргэ үлэлэспит уонна сиппэтэх ыралара эмиэ бааллар. Ону барытын дьэ эн бүгүн дьонуҥ-сэргэҥ иннигэр саҥа баһылык быһыытынан кырдьаҕас Уус Алдан улууһун баһылыгын быһыытынан дьэ бурҕалдьы оҥостон бэйэн сүктүҥ. Эйиэхэ бары өттүнэн ситиилээх, тахсыылаах Үлэни баҕарабын, мин бэйэм өттүбүттэн эйиэхэ кыаҕым тиийэринэн көмөлөһүөм уонна бу иннинэ үлэлээбит салалталары, улуустарыгар үтүө санаалаахтары бука барыларын улуускут туһугар бииргэ түмсэн үлэлииргитигэр ыҥырабын. Бука барыларын. Дьэ, улууспут туһугар төһө кыһалларгыт онтон көстүөхтээх. Онтон көстүөхтээх. Дьэ, ситинник бука бары дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Этэҥҥэ үчүгэй баайтык бу кыстыгы туоран, быыбар бүттэ. Эйэ-дэмнээхтик кыстыгы туораан күөххэ бука бары биир да киһи кылаана кыларыйбакка күөххэ үчүгэйдик үктэнэргитигэр баҕарабын. Иннибитигэр улууспут сайдыыта иннибитигэр республикабыт сайдыыта ол туһугар син биир күүрээннээх үлэ уонна ону барытын олохтоох дьон биһиги бэйэбит сүнньүбүтүгэр сүктэхпитинэ эрэ ситиһэр кыахтаахпыт. Оннук эрэл, онно итэҕэл эһигиттэн кимтэн даҕаны төлөрүйүө суохтаах. Оннук. Баһылай Ивановичка баһылык буолбуккунан бэлэхтээхпин. Онтукайбын туттарабын Туох суруйар ручка. Ытыктабыллаах Василий Иванович, ытыктабыллаах Уус Алдан сирин олохтоохторо Александр Николаевич, Геннадий Анатольевич, Иннокентий Иннокентьевич. Бастатан туран, барыгытын бу талыы кэмигэр, балаҕан ыйыгар талыллан, дьон итэҕэлин ылбыккытынан итиитик истинник оттон бэйэм ааппыттан, правительство аатыттан, онтон Ил Дархан аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Онон улахан соруктаах кэлэн турабын бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич эҕэрдэ суругун ааҕарбын көҥүллээн. Билэргит курдук оттон бу Уус Алдан сирэ тоҕуон бырыһыаны биэрэн Ил Дархаммытыгар итэҕэлин биллэрбитэ бу сүрдээх улахан бырыһыан диэн этиэхпин баҕарабын. Онон эһиэхэ Ил Дархан аатыттан, Представыттан эмиэ махталбын көрдөрөн. Оттон бу эҕэрдэ суругум нууччалыы, ону ааҕарбын көҥүллээн диэн этиэх баҕарабын. Уважаемый Василий Иванович, от имени руководства Республики Саха-Якутия и от тебя лично поздравляю вас со вступлением на должность главы Усть-Алданского района. Победа на выборах подтвердила ваш большой авторитет среди земляков. Это высокая оценка работы, которую вы провели на посту главы Мирюмского наслега, а вместе с тем огромная ответственность. От вас и вашей команды избирателей ждут нового курса, направленного на поступительное развитие, причем более эффективного, чем тот, по которому район двигался в последние годы. Сегодня перед вами стоят масштабные задачи по реализации национальных проектов, строительству объектов образования, здравоохранения, спорта, жилищно-коммунального комплекса, ремонту дорог, переселению граждан из аварийного жилья, комплексному развитию сельских территорий. Большие планы намечены по развитию сельского хозяйства и предпринимательства, туризма. Уверен, при поддержке жителей, единомышленников вы обязательно оправдаете ожидания избирателей и претворите все задуманное в жизнь. Сохраняя конструктивный настрой и преемственность, активно продолжите работу по устойчивому экономическому и социальному развитию родного Усть-Алданского района. Желаю вам успехов на выбранном пути, новых идей, вдохновения и крепкого здоровья. Пусть удача сопутствует во всех начинаниях и делах. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Василий Иванович оннуттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Билэргит курдук оттон бу дьон итэҕэлин ылан глава буолар эмиэ үрдүк ситиһии. Онуттан үлэлиэх хамсыы диэммит эрэнэбит. Билэргит курдук Уус Алдан спорт министрэ буоларын быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Уус Алдан спорт эйгэтигэр бастакы күөҥҥэ сылдьар диэн этиэхпин баҕарабын. Былырыын оттон сүрдээх үчүгэйдик манна биһиги Сахабыт сирин спартакиадатын ыыппыппыт үрдүк таһымнаахтык. Оннуттан быйыл эмиэ бу оскуолалар спартакиадалары Уус Алдан хамаандата бастаан, бу Уус Алдан биир саамай республика спортивнай улуус диэн биллэн турар диэн этиэх бар. Онон биһиги бу спорт министерствота эйигин кытта эмиэ сүрдээх күүскэ үлэлиэхпит. Онуттан ити үлэ хамнас барбытыгар эмиэ үлэлии сылдьар дьоммут сэргээҕит спорт эйгэтигэр үлэлиир дьоннор эмиэ тутулуктаахтар, ол үчүгэйдик үлэлии сылдьар диэн этиэх баара. Олору кыттаттан бииргэ үлэлээҥҥин бу спорт куруутун Уус Алдаҥҥа инники күөҥҥэ хартын этиэхпин баҕарабын. Онон уопсай тугун эттэххэ, аҕа баһылык буоллун, бу бүгүн сүрдээх үчүгэйдик андаҕайдын, ол андаҕайбытын курдук дьон туһугар үлэлээ диэн баҕа санаабыт Махтал! Тахсар күн сыала, үөрэр кыһара, долгуҥҥа уйдарар, үҥкүүлэр ылара, диэн күлүмнэрэйэн, көрүөхтэн кэрэҕин, кэрэхсиир көрүҥ, киэн тутта туойабын. Сэтэгэр арыыбар күөрэгэй дьулуу нэлэмэн сүһүүрүн курутун симэбит диэн үрүмнэлэйэн күрүөхтэн кэрэбин кэрэхсии көрүҥ киэн тутта туойабын. Эбэтэр киирэммин кыылана устабын, Кулуҥҥа бигэлэн бэриллэр улуус депутаттарын мунньаҕын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Иннокентий Иннокентьевич Аммосовка. Үтүө дьоро мааны үөрүүлээх күнүнэн убастабыллаах биһиги улууспут аҕа баһылыгынан талыллыбыт Василий Иванович, ытыктабыллаах Александр Николаевич, Леонид Николаевич, бүгүн бу биһиги улууспут биир эппиэттээх тэрээһинигэр ыҥырыллан кэлбит ытык мааны ыалдьыттар, күндү улууспут олохтоохторо, эһигини барыгытын биһиги саҥа талыллыбыт улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан бу тэҥҥэ эмиэ долгуйан тураммыт аҕа баһылыкпыт дуоһунаһыгар киирэр үөрүүлээх тэрээһининэн итиитик истинник Василий Ивановиһы уонна дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлиибит. Ити этиллибитин курдук, оттон Василий Иванович балай эмэ опыттаах уонна оттон быыбар түмүгэ көрдөрөрүнэн бары билэн көрөн олоробут. Кини баһыйар элбэх үгүс куолаһынан бу быыбарга кыайыылааҕынан тахсан бүгүн дьэ дьонун сэргэтин ортотугар дуоһунаска киирэр үөрүүлээх тэрээһинэ ыытылла турар. Биһиги улуус мунньаҕын депутаттара хас биирдии нэһилиэктэн, уокуруктартан талылламмыт эмиэ улахан эппиэтинэһи сүгэн турабыт. Ол курдук улуус мунньаҕын 19 депутата бүгүн биһиги улууспут чэчирии айдарыгар улууспут нэһилиэнньэтэ бигэ туруктаах, олохтоох, сарсыҥҥыга эрэллээх ыччаттарбыт киэҥ билиилээх-көрүүлээх, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, дириҥ культуралаах историябытын билэр дьон буолан таххалларыгар бары күүспүтүн-уохпутун, кыахпытын холбоон тураммыт, аҕа баһылыкпыт тула түмсэммит тэҥҥэ, бииргэ үлэлиэхпит диэн этэбит. Уонна Василий Ивановичка бүгүн бу үөрүүлээх, долгутуулаах түгэнинэн эҕэрдэ сурукпутун уонна оттон бу Уус Алдан улууһун уустара бэйэлэрэ оҥорон, чочуйан, илиилэрин сылааһын, толкуйдарын уган оҥорбут чорооннорун Василий Ивановичка дьон-сэргэ ытыктабыла, дьон-сэргэ махтала бу саха чороонуттан үрүҥ илгэ үрүлүйэ сүүрэрин курдук дьон-сэргэ махтал тыллара куруутун бу чороонтон эйиэхэ кутулла турдун диэн баҕа санаатым. Убастабыллаах Баһылай Иванович биһиги өр сылларга бииргэ үлэлээбит коллегабыт, доҕорбут, атаспыт буолан, оннуттан бүгүн Мүрү нэһилиэгин аҕа баһылыгын бу ааспыт улуус баһылыгын быыбарыгар баһыйар куолаһы ылаҥҥын, олохтоохтор итэҕэллэрин ылаҥҥын бүгүн солоҕо киирэр күҥҥүнэн нэһилиэк баһылыктарын аатыттан ис сүрэхпититтэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон тугу күһү этиэхпитий улууспут сайдарын туһугар бу нэһилиэк баһылыктара бары үлэлииргэ, хамныырга бэлэммит. Оннуттан оннук үлэлээн-хамнаан кэлбиппит. Онон оттон Баһылай Иванович биһиги улууспутун сайыннарыа диэн бүк эрэлбит улахан уонна иннибит диги бииргэ айанныахта. Иннэ диэн туран коллегаларын аатыттан өйдөбүнньүк бүгүн бары үрдээх элбэх чороону ылар күнүн баһылаах. Онтон биһиги эмиэ биир бэлиэ чороону бэлэх булларбытын көҥүллэр. Күндү улууспут олохтоохторо, манан улууспут баһылыга Василий Иванович Амосов солотугар киириитин үөрүүлээх чааһа түмүктэнэр. Олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсан, уйгулаах олох кэлэр кэскил туһугар улууспут баһылыгын хамаандатын тула бары биир сомоҕо өйгө-санааҕа киирэн, биир санаанан салайтаран, улууспут сайдар кэскилин туһугар биир сомоҕо буолан үлэлиэҕин, хамсыаҕын. Тапталлаах улууспут уйгу сирэ Уус Алдан салгыы үүнэ, сайда, чэчирии туруохтун!